nigobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngae yo menye tengalero kuna bale mangae omwana wenguko katebi omwana wembe bangae no menye tengabaito ochetunde baba ngae tengakelito ke moiwe Kai mwanchu muligire bone gendo kale ko utando jana tingo nyara kabisa tima itina egente keningo go chikongoro ne gente ke ko utumuka batabori bakuye boka njego ninda ngoma kai eye ene ngoma tingo nyara kubuye mwanchu muligire bone batebira batabori boka no bakubuye gente kana uko ni bono buno butambo mwanchu muligire bono asumuru bali bali tukoliya rero tekankwari bono tosangama na ito kwana mange asumuru bali bwe Ching'Igekero cyumo Gusii buna butambe ayigano tokoligira mange twesomya mange karwana cyagire nenkomaga abandi mukumbuli ngoma ngento kireo nigana nenkoma ye maseyemo kuri ndo tikukwana igore yengoma rero ntubwata mange aniro mugaka gaiga nagantongara inero bucyara ro kunywere ro kunywa amabere na baro kunywe na ane ekenyuwa igoma na mo kare mutaka beko na berema kunegerasi omuntu ndo kumakoruma nonyandero na bugobeka maiga ora kurwa amabere na bugobeke na bagobeke kwende soda ma ene liquid mangana na maya mwanchu muligire bono hitira n'Ching'Igekero kwa Vincent Onyancha kero mutoko sangamo na itika nkwariganiye tokuwa na mange nyoro bono nabo gotobwati ya gwetira nsemeria mtandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na bagya nsemeria YouTube na bagotana buna Ndizi TV News elio sangamo na intwe asomoro biri go mwanchu muligire igotogo taraba kakana bangina aho koruchinsem aho korochinkongo aho erutonyara koligereria amange igoro yo Gusii buna mete gatie bintu biri byarengo andake bintu kirabone gabitaraba biko kolekana buna yabwendete abukare igona kira nsema ya mwemenya nyansiongo tigangarganiyo mugentornere elinde asangamo nento karibu sana asifadi yo muligiro Ndizi TV na bwo kwemanyakani gutumia kamera ine cyukorwa mbiyamo no murario minto mbiyamo no murario Vincent Onyancha asoguntarira na inderero Ching'Igekero kunemweri mogere atemba nemweri mogere atemba uyo no liane iga nyansiongo lakini bona sena kinerete iga liya boiborwa igo yaringe bogetutu chache manyamboro noere asakoro kwanga bokingoina iga litambacha bono incheno iga liane mbuyamana soko ikaiga naende mwariga niwe togendere gusomania na gusemania ke Gusii kegima na mwali atemba no muri kiwe bitabu bono yeke Gusii zobege somo inje gasiane igoto ande bande ao twalike bitabu byoboroso bweke Gusii twalike bitabu byegisemi cyaba Gusii egere twabibeka in record onde ugocanero ugotaka ko bibwatia abinyore no bire kinga kieki abantu abange baito abagotu baita abandi abakoronto baito bakire negiseme kinene kitari getwense bono igo na intu twarorire nga nebwenerete tunyare gukirika erinde tunyare ko egerereke Gusii tutaragenda tambe andake gatibita muri getembere bibi intore nabagaka gete ba bosongo garia tubwate kiombe okoro kwanga okoegerera eke Gusii okoegerera eke Gusii eke ntubwata abagaka muno mugaka sereti omugaka sereti nere Stanley sereti nere chairman yaito ntubwata omugaka Jeremia torurinya kemwa nere vice chairman yaito ntobwate omworokia okorokwanga Sabroni Omagwa not Sabroni Omagwa oyo tubwate oyo okorokwanga Sakarias Omagwa omwalimu mukuru nero no ale member yaito ntobwate omugaka okoroku Sabroni Omweri Angwenyi nere member yaito intobwate omworokia omukorokoro kwa Toroti Omasire
no mugaka okorukwa nga curious ikururia mainye ababenzi na inje mogera atemba tubwate kiombe urukungo okoigerereke Gusii tari igo ryoka ni naende ni mbwate timu ende ya mwanya getinge etogusumana aseke Gusii kere twakebeka burunge amina bono mugaka tutaragenda atambe twabere tugutwara emetinyi mwate amatukare gotogoteba January February March gotirimo paka December lakini umugusii na bwate nchera emetinyi yale korokwa osena kikwanza yale korokwa emieli yeye igono monchu muligire emieli ne mono togoteba no mutinyi gatatu mutinyi kana mutinyi gatano mutinyi osena ke yakene ngo batebi na renge na oyo no mutinyi obwege sundagia chache umuntu buri gesundagia chache mutinyi kyo igobo nditukulira monchu muligire toguchikumulikira emetinyi ngo buterana ki umutinyi osene buwaki osene ngwa osena ki kuchikuri ko mwanju muligeri memetinye gotirimoka tigato ejo cha kango ejo kemuna ya ene mieli kurukwa nga emieli ekobera ase echamini yo mwaka bweke Gusii echamini ne calendar bono no bone echemini ya masomo mumate bune kogenda sasa kai wate be echemini echemini igere ensemo ye calendar echemini ya masomo calendar yeke Gusii nabo toko yebwati muna calendar yeke songere iga igo toko chaka no mutinyo chanywali mutinyo chanywali igo korukumonuguno obalema monuguno obalema nenga kiyegurugura nari abantu bakora byamabuba na gusiora rirema abantu mbakalimira ase bariga bagakira se manani yale gokyali basamba barabya bono mutinyo chanywali nari engaki yegurugurere bakora byamabuba naende abandi basiora aseri nanirire erinde umutinyo yo chanywali nari bagochaka monuguno obalema nakie korokurukunga monuguno obalema yani nari abalemi bachakireki korosya rirema bacha kwerube libono kolema bacha korosya bacha kusimeka ndagara bono bamana gotebanga nari bare goetia omonwororo ng'aki ing'eke bagegesera nyabusera omogondo nyakieni kebarire yani oyigo oringe muna n'omoino naende igo oringe muna enkwana egoteba ng'a bono twachakire rirema bono ing'eke bagegesera inyabusera omogondo nyakieni kebariri yani ekereba kwaremire omogondo obarirete bakamoino omanyete ng'a bono endagera mbuyege jakoba bontienyo kabere igokorokwa egetamo oyo no mutinyi bwegetamo oyo no mutinyo kabere February egetamo nainde omuntu bamana gokementera ng'a egetamo nyamuriro mubariri inkio mayete yaro kweru nyamuriro mubariri engaki eye naryo embeo yakire bono ekogusa abantu nari bagusamba ayase barabetie basamba omuriro gokubwa gokigoro ng'a okoyia mono nonya n'abantu bagotenyeri bono nari bagotenya ari ase barabetie bamana gochaka gosamba nari bagosamba chindobe ebisarara byaboboe na kiwono gwate baiga oboe yani bono bya ebisarara byarenge binene bikwara magwarenge yamana kubekwa omuriro byayayiga byamwamirire bakamoino obunyangi bwachaka korunse kyombe kigo cyakokoraki kigo cyakokoria erinde nabo mubanyeno n'orengo kwanworonga bamanya kerumbe bateganda kerumbe bateganda kerumbe yani mbamanyete nga gokibosia ngo kiko gotua embura ngo kigokiri
iye gocha koreta etoigo bono iga oyo gotenya bono tigatenye atugekere chinko chiaye achibeke boronge embure gecha gochonyora mbuya bakorete ki mbuya bari igo bono naende abantu baituma ate bino bona abantu bakare bari asaba gusiba amenyete kare arunga manganze igo bare goteba ngasigona ekenyoro kiarenga omororo ko bekurinde engakiye ya February sigona yaya obuyanko rwanse abari masaku barora sera abantu esigona nase yarenge okonyora ama obunyanki kogenda obunyanki obwama nakonyora bwabe kumuriro bwama nakoye iga amasangaka yigo bakarogoro bono ayire buri akoyango muti chiwiki bere kingima oboyebo goja korunse abantu baro masaku bacha kolisha abamasaku bararambo sera monchu moligire bono oyo mutinyo kabero no mutinyo kabero ko kwegetamu nyamorero mobarire asenge njo chindo bekiare gosambwa togo iko mutinyo gatatu chibono itokoro ko mutinyo gatatu match no match igo korukwa rigwata oro mutinyo go rigwata eri engakiye ne yoko busura na gokomera ebimeri igo mutinyo gatatu ando bali gusimeka toigo bona yachakire chimbusuro cyachakire gwata mugondo roje bari gochobori ngo bari ko babongiri bono babosire obori bwamana guchwaniwa raine njiarengeriria engakiye okwanyora obori obwabe bwachakire gwata kurunsi ndochembuya bono rigwata nari engaki yogosimeka nari engaki eyo okonyora nga bono ogosimeka gwansire nari engaki erigwata yakyakiro komera igo ntotebe na omutinyo gatatu mwana ri omugusii are kondo simeka ndagera ya oni gari ri enjere bono okay engaki eyo nabera abe ya onchore lakini engaki nari rongire inisi yakyakire nari bakonyora basimekire erinde chiamana ko chibando chiamana korunse monchu muri gomato bari ba omobayeno gakwano ng'abange na mukwana timonga ligoro lyang'ung'uire likora byobori mugondo abange na mukwana bono roje moraje mukwane bosa ligoro liri lyang'ung'uire bono obori bwacha naryo omobayeno yori gasoa monchu muri gire bonto gusanga mona inyorani gotogukwana emetienyi gochakira umutinyu mutangani oyo kabere oyo gatatu no twasoiro kurukwa rigwata tondango omugaka umutinyu kane igokoro kwa maumuntia eyenenga kiyembura enyinge mono eto igonirororo embuleye egotwa yatugwake yandi yatenena yatugwake na boko okuru mugondo gwaikanga naende yasira naende gokwera na wika mugo naende yachagotwa nere ligwa karolire suguru toko genda mambia ya baita bage suguru yachi yasira naende mugaso naende ya baita bakaranchi naende marogoba naende ya baita kuru suguru gocha erigo ya ringe embura ya maumuntia korukwanga iya korukwanga maumuntia akoumuntia nyomba chiabana amaumuntia akoumuntia nyomba chiabana gose nyomba chiansoni bono okonyora ngaki engakieria anko simba gatakire kwa soe nyomba yo mwana manyandera utimeze mwanzire bono ekere embure guche nyinge kwate baleronda eros twanzire buna nchango tinda cha kwa nyomba ya mwana anko tara cha onya anko yao ga jo so mwao igombuya nchango yo muntu kwa nyomba ya yo mwana igombuya lakini rienga kieria oya renge ngachi nyomba nkiri kiasikire abantu batari goso abono mwana abana abayibori mbari goso anyomba cyabana lakini yakarembura yature eriye egurukwa ama umuntia nabo yari go kubetereri kwabera gesona igonga kwaso ire nyomba yansoni embureri ne yagera
ama umuntia ako umunti nyomba kyabana karate igono gusantu bwento goteno ingio jigoriga sona mu mwana ego kobera areiga ciara mache iga usange ange areiga buya ego ikikiaro egurio gende ingio jigoriga sona kyo mwana lakini rero rendo manyete nyomba kyabeire kinyomba kyagagiri kinene nyomba okorora no boyiko bone yino usinabona nje ndasoro rende nyikaranse ndagire inyomba rero kyabere kinene ngende kintu agekwanirete gali Kisii Elders Council tugateba ngabona abagaka ko bakogenda Nairobi enyomba mumura igabwate enyomba oboyiko so aroro ikaranse kone yemo to ngurutania gokyari moino enyomba yabagenere ye basi nabora nyora kakona ka onkaroro ore buya igo rero ngoso abale kono bagoso ubugeta karumo kago chimoino iga nabagocha bona soimwa bono ensemo ya maumuntia bone mutinyukane endagire ya chakire gokea orocha abantu barire gocha bone endagire mugondere endagire ya chakire gokea engaki ya maumuntia twamana goso mutinyo gatano omutinyo gatano okorukwe bwagi lite ligutumeka sana nyomba mwana ne bwagi kone baba kaka bakukwana kweta lero ne bwagi ebwagi ni njara indagera te omanyete ekere indagere nyomba naboji kwana kwanyora amarabwoni kwanyora kibando kwanyora amatoke kwanyora keria oiko genda ujya mwanyora kinkomoni mwanyora kinsobosobo indagera nero omoigoto lakini engaki yo mutinyo gatano gentongeri no nyamatunda tayo mutinyo gatano endorore chiro indombi yo mutinyo gatano ya mbiyo bona senge nchobita iyo omutinyo inoro korukwe bwagi omo bayeno gakire ne bwagi oyo ne oryange ngakiye embura ya no embura ne rororo ya chakire okea endagera ya keire enjara ne rororo abantu wange bensi tibari na koigota kuya enjara ne bono bokombori gokora umutinyo gatano yani umutinyo bwagi muntu tari kori boko ngaji okogenda okoira abantu endagera nero bono mutinyo yo igore abantu bagakwandirwe omubayeno nga utangeri ng'ombe yaito iyerie ebwagi na nkoro momika abanji baregana ona kibo you wish eng'ombe yaine enyore mori during the month of May and June engoro momi June ekera okonyora akero omontago chago omontago cho muirio monene oichanga tigangendo onyarebe ni wete ng'ombe yaye ko ya bono ocha no muirio ndocha bono bamana gocha abanga bairi baregaini ocha gose ne korengi mayacha gose no muswati omino monene ocha bono engmutinyo mei na boligo nari tondere oino mutinyo mei gokorokwa ebwagi igoto tebe na kuna wache gote babulitanga na bantu mbakalire bako mutinyo yo ase umugusi bono ngaki okuryo boko otetigo mukyo ora no mukiba umukyo riba babige tobo lirongo barabu bekoreranetye nda imekinje aringo yabakama babwate ndagere nyingi abanda abakama abakama babwate kyombe kinyinge baokama wakaigure bagoteba nga kyakumire murahaki age akama ng'ombe akama mburi kyakumire murahaki age akama ng'ombe akama mburi beja bwate kyombe kinyinge omongino yo mukagi jana orenge bono igari gukama kyombe naende ukama kimbori bona bwaye ndagerere one unyina barakore nyange no mutinyi bwagi teko bagwaye era igotetiryoka abantu abakamamba aringo abande bakorera enjara abali bakorera enjara igonga nabo yare ko angebensi kiagere indagara yake ngeke kwarira sendete bitora abande tokorera enjara wono mutinyo abana mayabuli omutinyo liko bwatie bwagi igokorokwa enkoromomi ose enkoromoni okay abama ate bakoroka enkoromoni abarugoro baroka enkoromomi
gokong'umbo iyo na bebwikaine igo ng'ane muno omonto arichagete korikwana omochienyi bwa enkoromomi gose enkoromoni na bebwikaine omochienyi oyo omwanchi omorigeri gotoro omotinyo gatano na rimo oyo okorokwa enkoromomi oyo gatano twanyoroka ebwagi bono ase ndagere bono ebinto nkeyo omotinyo gatano abone enchara embe nonya na omotinyo gatano na rimo oyo bwa enkoromomi naro engaki eye endagera igekete abantu nigo bomita ase eng'encho yokoria ogoke nonya bantu turi gotarana bantu iga abantu naende bare konyora ng'a gose nonya na okuruga abakoruga marogo barioka ekiagera endagera nekete oyo na omotienyi ogatano na rimo okorokwa enkoromomi mwanchi omorigere mono nkaete na watoto bwati ya mase ya mwekero togosanga no mugaka na mweri ya Temba inyene tokorigeria metinyo koru January February March April May June oyu twate bokorokwa enkoromomi mwanchi omorigereria una twachaka nkaete na watoto bwati ya metinyo yonsi enyare komanya omotinyi getori korukuria tagete na siki motinyi okobwatia enkoromomi no motinyi okorukuria riete churai omotinyo gatano na kabere riete bono amaemba aria achieta agasime kwa omotienyo ritwatebe to ogatato konyora asokirie achakire goika omotienyi achakire kweta kwarorire yani amaemba agokina iga lakini riria aichoirie achaka kweta wekumba na kwa weta kegusi ikende wekumba no mondo wekumba omote gokweta gose ndagere gekweta muna maemba dolo jirende wekumba no no ndagere iga ekweta bone ineriete omotinyo tana kabiro mako bariete na ria maemba abeire chinkundi iga nobori bwabeire chinkundi iga endagera bono abantu barorire ng'a kibono nabora atobore ogotobora no kuire ndagiririe tarakong'a oburira lakini ribona sing'inchi riri nabo konyora ng'a nario ko nabo kogenda gwayikoraki kwarusia saragenda tambo mugaka ngote saragenda tambe asumutinyo gatano na kabere ndatora bwatera keigo toragenda mutumo komoke tokoirana ndoso omutinyo gatano na gatatu nakyo mutero ko gumonchu murigereria genda gotubwatu gotena semeria mtandao sema ya Facebook Ndizi TV News Digital na bega semeria YouTube Ndizi TV News monchu murigereria ekato kwana na gukorigereria igoro yemeti twakwana gochakuru mutinyo mutangani weko mutinyo gatano na kabere ngo ntora so mutinyo gatano na gatatu tomaye gokoro ko mutinyo 10 na kabere boigo amayete na utamaite breakfast na kiyokoro kwa lunch sapa ebi ndo utamaite no mugusi ayo na sentunda ya kabere toska biyabana omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana Ndizi TV obwansu bw'omugusi Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari yaito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigo tobuate bye chingencho au buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie chianga boigo ntobuate cha latest design,
chiabana abasubati amo n'abasacha ensemo yokogokia abana ntobwate chitoys ao chinyange nebinto binde ase balia mubwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigotobwate libaga ligale ase mokwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisii Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Omwana wembe bagatebya omwana wenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye yo menya tengalero una vale mangaye Monchu muligire nende bono nigo twirenda sentunde ya kabiri kineno mwaka ne muri atemba atemba gotwatigera aso mutinyo gatano na kabiri liete eri oyino mutinyo kwa amaemba achakire kweta bono umuntu nero gwekumba kweta bono nabo konyora umuntu akogenda otobora wosorusyo burira nabo kurusya erinde endagera ne yao nabo kuragera kuyachakire bono ngakiye nariyo konyora abantu bakabikira umubaye no kurukunga eganyiteti yanya kuoma auno bane eganyiteti yanya kuoma egendo ngeri ngamba no rogenda ne mugondo ingirendo gukwera ne ndagara yakorereki ya arabire ngono kanya kariboke ganye ndagara ngochire motienyo gatano na gatatu motienyo 8 August motienyo gatano na gatatu yubono tore bono oino motienyo muya sana ase Gusii indagera bono yambeire indagere gere mugondo kinyoni go chikoria chigoseka boria machora goseka boria sekanga kie machore aigotire kabisa na ene nogenda tari koiruka iga likona gotuma iga liarire ligotuma nsiga bono ekurukunga limwena nyoni limwena nyoni kinyoni yani kiamwenire bono cheigotire na ino bono indagera bono yachakire gusamba kibando mwachakire ko obori mwachakire kurushi kumugunda abantu bachakire kuragera buya omutienyo ogatano gatatu yokorukwa tureti ya kebaki uyorongoranye bunde sana ekiagera ibibaki byagakire bono byachaka kurie ebintu ga umukiga iga bono yabeire emeuko nabo kira gotuome kai ekiagera kiaragere kiaigotire enyoni konya nyoni ekoiruka igoro etaigoteti bono maite yaragere mugonde yaragere muno purr nabe gotuomanga egekuba igora nyoni egotuomanga po ngekikiaba anie omotienyo no bwendagira nonya n'abantu bono bachakire kuragera buya bono kinyameni nkire bantu none n'emicheso go bagokora tureti yake baki mwanchu mutigire bono tureti yake baki no mutinyo gatano na gatatu asumo Gusii ekere ndagira bono yabeiro echieto endagira bono yatukire moyeno no twara ko bekororo moyeno yo go beku nani no omone Yesu nakayobegeta se pipiria akayokwana nga baminto aseri begorire na ojinso atijogoraki chigusangirikana aseri begorire no jinso atijigusangirikana yani abantu go bakogenda asegento kiri batagete ko koria nabo konyora ase amarwengire abantu bakana egetutu abantu bana goitansa abuiga abantu bana ki doje ngakibona abantu bagusangirikana aliga ari no egento yakorteki no egento kire tureti yake baki no egento kire se muya tureti yake baki bas mutinyo kianda twasairo mutinyo kianda September nki yakorekana mutinyo kianda igokorokwa engatiato abantu go bayigotete n'engati yo muyigotomo nene okogesa na kuura na kugakira nari kinyangi kiare gokorwa nabo aboko nari bwara kuriyegwa biya byo mutinyo kianda bona oyo nano yo kianda gukia endagere gero ororo kigima bono na moja abantu go bakuragira
baigotete bari buya Bona omonto akoria oboko. nari omotinyo Bono onya torari boko mutinyo kianda noyo enagina kwarira oboko endagera nero. nari erio abanto bare konyora endagera enyinge Gusii bono Engatiato. ngatiateye Enga osenka. abamate bagoroka engatiato abarugoro baroke engatiato bono manyete ke Gusii ke nduri kakeorora totogoteba ng'aki asigiakwanerwa onsimbuya muna bono muna ria abamate bakoroka kwende orugari abarugoro barokorote Oroteru ndwara togoroko oroteru. gaye no orugoro Oroteru. abamate bakoroka orugari Nanya abanto mokorokaga osene amasanga kandi tokoroka chinsiaga. bas bono nturiko Atene kwa masanga kanga kwa masanga kange ntoki kato kwa chinsiaga na chikuru kwa masanga ka. intunto yo asoko salie elimo Karatia. igo torasoko ya bwatonse Ege ntonga tora 10 no mondo sana. Ebituma ne chibando. nakigeria ng'aki abamate igo bakoroka ebituma abarogoro baroka chibando ebimo Nebimo. baminto Biasana. ye kubwata gara ng'aikwa birushe tikorwa Oh. bono Ugente kibono bali kubota sana bro cyane yare kombori na ose bituma ne bintu bingaho chibando ne bando dina mane. ya nebimaye basi bono nari twara bateba ng'aki Na oino mutinyo kianda engatiato. nyansaroro kuma bonyando ng'ayingo chinyakiora mutimige tinge Ose? iko bwaikange Ngayogo chinyanzara. nyansarora okuma bonyando mbo kwende gari ya mate onjari mushikira ngo gotera ugosarura engero buya Nyansara. bono abangina bana kubura kararo je mumuro waje osanira nanga yingo cyo mumurano agendamo amusigane mumuro ya muriere boko engaki yo mutinyo garenga Okianda wengatiato. ekere ndagirire Ekere ndagera roro. Mwanju muri wona ngatina kwa igure ntwata matere kunyansara gari arakinde. Atari mangana. nyansaro rabana nabora nyone riete ni garo gutwe Nakoro. Aga nero gotera sana. Aro motere. basi bono twamana ko nyoro bano twakiro mutinyo garenga Omutinyo botoka no yo ikomo. oyo ikomi mutinyo ikomi yogoro kwe sagati Sagati. ya magunga Karatia. Nto akarora amagonga ari go magunga na yagocha anda gocha. na lyakare gocha bona magunga ari gakurware akorukinse kyobokendu agocha kinse kyomo kyeriberera igagocha gagatererwe go magunga acha bone ngakieria eri ne ngaki yo mutinyo yo kurukwa nga esagati Amatuka na kara magonga bo. ngochare atatiga abantu basiriri kinsana asare gochagwa bona bakogenda agenda gukia nyanja bono ri Sagati ya magonga. Uno mutinyo ikomi. bono engakieye rigesa ndigendererete emigundo yomire bono nonye nekere omuntu umwe umugundo gokuigwa ogutacha amasaba ng'asaga saga no irite rirwete ng'esagati nande bachikurigirwa banyora magonga naroro ikwaro de bono munarigo so esagati nyamagonga amagonga aria na barororo bona kwendiria gakwanurwa nga muigo tontindo Bante bagotirio. ndindo ya bokima ngana ntinda amarwa omonta igo tobokima igaro umubi sana batari obwamaru ino gaigotire ntinda bokima tengana ntinda amarwa igo engakinera abantu bagotinda endagera bori omonto agotirigoya abantu baragera kigima kwanyora barwerwa obokima nyomba bung'anaiga naende basamba kibando saiga kero omonto agosamba kibando saba naende baleterwa amarabwoni bona abantu igo baigutiti buri bono baigotete batindiete Obuchakira omutinyo gatana gatatu.
Omutinyo kianda. Omutinyo 10. Aigo no mwego tubuoka. Ora mwego tubuoka. Wanda tiga to ikomutinyo ikomo nalimo. Oyo ninyo mayete egesunte gya chache. Koro kwegesunte gya chache. Gya chache. Egesunte gya chache. Asiki. Egesunte gya chache. Naende yo kiare koro kwenge egesunte getangani. Naende kiare koro kusenga egesunte egetwani. Bono igono rojenga ikibono go kiaewa okiaewa igokiaewe kwerende rieta muna bantu bare korora lire ligoncho kenga kieyo esemo ya chache igo bokoira bwango enga kieye kubwa esemo ya masaba mojo ikansa 11 iga bwachakire kumwama saa 12 iga byachakire kwa maisaba kungu maisaba kungu gari kwa saa 1 konye kwa saa 1:30 bona yachakire kwa ikansa enga kieye bono likongo lindirororo liko kwegesunte kego chakira chache litangani nenga kibona abantu bakorosia amanyoro bako bolimbo cyo gutwerwa boli babegete ime nali amori abekire menyoncho amaemba abekire amanyoncho amaemba abekire kiage amanyoro akorosi winga kiyo abantu mbabwati gasi nyinge ige gasi ere kurukungo murambura amaguru umutinyo yoko minomo nali abantu baragoteba ngakwani abako mirimo teo koraki tekoera bantu mbabwati gasi nyingi abasaja nigo bakona kuripea bakana korosia amanyoro n'abakungu bakona koma inyomba akeiga yagoko nora gasiteri nyingi nabo kogenda gwakwani abako naende okonyora rende abantu ngaki nagotebinga likongo lindire ligocha likoro kwegesunte chache bokoira bwango bono okonyora nga ndochi bono bwabere maisabaku yakara engakinere goika kwanyora ere saa 1 lakini uroche na saa 11 umugasoro nane ndokonyora saa 11 akasu yani agali kongolire erine nabo yarenge ngaki nege sunte nege sunte ya chache ne kiege sunte getwoni na kiege sunte getangani omotinyo komuna kabere December ngakiyemeye igokoro kwe egesunte kya masaba egesunte kya masaba omanyete omugaka ne muri atemba ntu emeye menge yakorekana December egesunte kya masaba bono chache ya beire eri kongo liririe iranire masaba bono igoro kwe egesunte kya masaba na enagero kwe egesunte egekungu na enagero kwe egesunte kya kabiri masaba bono ganya masaba bono masaba yakira asinero ekere tore chache seitoke igaria bogetutu masaba igotogokwana bono ngocha tinga toroje na abantu bare tinga na barabwo masaba yabona barakwane gocha gaga goche mwongorie bono masaba igere east yani towards east bono aso omugaso gotanga kurubwango lisase ligotanga kurubwango bono bono ekina kiegesunte kya masaba na kitogoroga ngaki bwanchimbwa mweri komusunte bwabura bwanchimbwa mweri komusunte bwabura bono gona liogoteba ngaki obwanchimbwa lietogeko emogorobo bikuro ogochiranye ni nanko yani ebintu bikomo chikokore kanekere kyo musunte egesunte ke gocha iga igenga kieye abantu bachakire bono kuriye naende abande ase amanani ara manene bachaye kuna kurabarabia barigereretie omotienyo ryokorokunga monugunoki obarema yanywari ande bachake ini metinyo kuru mutinyo mutanga ko mutinyo 12 igo tosako yebeka twabeka nga mutinyo chanywari munuguno balema toso mutinyo kabere egetamo omutinyo gatatu liwata omutinyo kane amaumuntia
Twaso mutinyo gatano. Igokoro kwe bwagi. Ino aronte baro ebwagi. Umutinyo sita. Igokoro kwe koromoni. Umutinyo saba. Igokoro kuriete. Umutinyo nane twarutureti yake. Igokoro kwa tureti yake baki. Umutinyo kianda. Igokoro kwe ngatiato. Ngatiato. Umutinyo kianda. Umutinyo ikomi igokoro kwe sagati. Umutinyo ikomi sagati. Umutinyo konyore gesunte kyama saba. Egesunte kyama ikwende esagati ya magonga. Bona nabudora yorukenga esagati. Totigere igo. Ekiara go qualify magonga. Magonga ne kera kororwa. Lakini igo ne esagati. Esagati. Uno yikomi. Uyo kono megesunte kya cha. Gesunte ya cha. Uyo komi na gesunte kyama saba. Mwanchu moligere bono aiga goikogende krasi osomo bwata mangana ya tali gosoli mangana ni ga serious. Omwaka ndio liko chaka somo Gusii. Bono omanyete twateba ng'omutienyi nore abantu bakoroka omuramburo amaguru. Yani imerimete iyo mingi. N'omutinyi ikomi n'omo. Egesonte kia chachi. Igokorora ng'ariria nari abantu batabwati gasi nyi bono omwaka oeri. Bona kerdo yugoso omutinyi season y'omutinyi 12 abantu nane nkoimukirira bari iguru. Bachake kogenda ase chimbuna chikale bachake kurabia asageni bachake naende gwekorerania asoko chiko kolemo mutinyi ochanywali. Igo ingendo je ngo Gusii season yaye munare kokora goja yare koero mutinyi 10. Na ikiri okorra gusama kiye mukare ko omutinyi 12 na nyoko nyora abantu abange bakogenda chirusa. Ntubwate binte binde andake Gusii atamanyeti toga nti kumanya buna bono chindagara nchire ntobwate amatuko ye week toratigeri gore chindagara amatuko nari ye week Jumatatu Jumaine togo te batichi mwate batichi nekegere eke Gusii yeito amatuka yega bare kubara korengana n'uruguru n'urochekera uruguru rukurukurwa ensemo ya mucha uruguru ningi n'uroche mambye bolie egechure origere limo ino muno nkorore ase buna gorwa barira bono robarirete kururo risa serikale gocha bono libarirete ruri n'uruguru bona mu Gusii no are kubara kurwari rituko orokanga ligoro litangani elitukoki erine lituko litangani Jumatatu Jumapili bona achakira Jumatatu onye Jumapili gwachakira erine ligoro litangani ligoro lya kabiri Jumaine ligoro lya gatatu Jumatano ligoro lya kane Alhamisi ligoro lya gatano Ijumaa ligoro lya kogenda onye ochakire totebelende bono onye ochakire gose Jumapili achakira na bakogenda ligoro ya bakabaira amagoro 5 bono abwe problem njale ngororo egento kiarengo ekero Gusii agachikira omonto ng'anto umera ne tukogete igakobuna ekwerende ebite igakobuna ebite ebi omana ko mwana nga nakiwakoro busino buna obusuburi obono obona bonga omonto nabaga ekegori bono kia neiga kero motara gwa to busubunia bono mojando rurete ngai bono omonto go kware kobuna ebite gose mbitano kwamana ko mumura minyoka pako buonyancha omotebye ng'aki nyarebe nacha chiche buoye ekere bite byarire basi omwana oli ekera agenda oli otugutegetekemo no liekera omwana kiagotebye ebitanga naria gocha gocha nero otugutekemo mambi aye otugutekende mambie nori otugutekende
nori otuguta bigo cha gotigare kemo okibwata koboko ogenda bono igo ogenda na bora nyo biatigare bibere okyurarira samuya otuguta kerikende eriyo moiso otuguta kerikyo gwatoka na eriyo gotuguta gwatoka rogoshoka gurumate okire nyaro ominto okire kwaro rogo kubara kumuna kwarenge kamba sam ituko ndia kamanyereri no Gusii lakini bono ekerereru ya igete Kisumwa 1901 mwaka bweriga kyerimo chimikianda na ngwanse yemo mwaka bweriga kyerimo chimikianda na ngwanse yemo ekero igete ekere ya igetororo igo batagete ko abagere bagachaka kurikwe gasi na Gusii ondo obereta ngabo bakarikwe gasi ya lerwe bago kore gasi ya public nereri yaro kurukwa PWD Public Works Department ine kwegweta kwatara kuri bagoteba nga eni amabogi omonyanza moya ire sito moya ire sito akenta buruta ribaka eni amabogi amabogi ari na yarerwe ciarenge isi amabogi eli teriego songori orunga bogi karia bono bagachaka kubarama tukaria muna abagere bari kubara litukori litangani bagoro ko mukubyo bakubetie bantu mbari gokora gasi litukori akabere lyaro kwetikiri tikirimo igoni tukokirio enjumaini Jumatatu yaro kwetikirimo lituko lya gatatu lyaro kwetiki karenga kabere lituko lya kane lyaro kwa etikika gatatu etiki kane etiki gatano enyongeza goso mutero enyongeza Friday omotero Jumamosi bono kwarare bono bagachaka kubara ekegusii gachaka gosororo kubwate kaneri tukurie gasi ririkururerwe isi bono Gusii ntwa bwate matuko boronge neri into tu abwata amagoro aho twale kubara igo asinga nchibiri bigunya kumnyokya twali gerie nchiragete chindagera abantu bakurie mambia indagera umuntu akuri mugaso indagera umuntu akuri morogoba eyabera sabange tutaramanya ndake na ndagera ikichi tutake ndagera ya mama omanyete abantu abange batebere nga breakfast twaria lakini endagera ya breakfast ya mambia igekoro nga ogokangura egekwaria negekanguru inari wakangura yani akero umuntu akuri akimuka mambia atagete kuragira igo konyore ndagera yare koretwaria rende erongori yabe kusenge ngetono iga usenge to ngetabo gusimuna ikweneri gunjara muneri erinde bano mwakangura irinere ndagera entangani yerituko terigoro ku breakfast neke songo yebona twaje ndagera ya mugasto ko leto ko kana lunch eria ndagera ya mugaso yare ko okugagura gose ekigagoro naryo okonyora abantu bakonyora ndagera okurie chaine mambieri ya abantu go bakarire ndagera enke endagere nyingo omonto imokia ogenda asa gochiokora egasi no abwata gocha kuri mugaso bono nari igorukwa okugagura gose ekegagoro inero ranch bono marogoba yaika riya gorobire endagere yaro sigu marogoba abantu bono bakirekera omuntu asakiete iranire gocha bono mokonyora endagera egorokwa nga egetugutario
eya getugutario nari bono mogotugutaria mwatugutari kegima mwaragira marogobana ria abantu abagusii bakarageire mono ekoreng'ani gona mugaso mugasogo mukare are mokore gasiare bono eri negetugutario nari yare kobekwa erinde yabekwa amarieta ayi amange amarieta na amange arwete korwa ase gesongo akaretwe ekegusii muna bono koigwa abantu bakarwate abanga nyamboania nyamboania ekine ekegusii agoro kwegiata gosomo nyangongo gosomo tangani nyamboania ekine gesongo nga number 1 bwana Nyambwani bono this TV station Nyambwani aba usimba amanyete muna bakoigwerie tari egesongo igo bari kurionjora kegima riaba muna riabe riabo omugaga nge rie tobonyira ne tari maskani obonyira rie teri mbuyarire obonyira is feces muna bone na bona mogoro kegusii egesongo nga mafi bona abagusii baro kama amabi talikero kumambi yakoro kubonyira haze kegusii kiere obonyira ebono umwana obekero obonyira bona eri kegusii kia bona binde mbiyanga ngo ekware ine ekwari yekoro kulibwago libwago endani ine damu yekoro kulitibo my boy is my boy yagoro kumumurone oh boy nero lioro kwa boy imumura karantini namba bega tu karantini kiri ya COVID-19 rine getango kine getango kiare korwekwa getango asi gotangirwa munanda quarantine omunanda ogobekwa yeguru ku munanda ase na rugura ari Nyamira gorukunga konate eri konati yarenge omugusii akabwati bwango nkonate akuru kwa matangamano ase na ara abantu bana mogoteba nganyare mo eroni yeguru kusingo tari eroni eroni yeguru kusingo mo esingo acha koiranerie mo esingo acha koiranerie tubate skuru neke gusii no anyane sukuru yeguru kwesabaye abana bari muri esabaye bona mosome muno umuntu kobeka region rimana ng'ombe region liria igari yarwete kurwa abasikali bari bakite ngakieria abasikali bakite group British Benz B igo bare bange bare gujoni yani joni bibakurange joni bono erine ekwende yarenge maki yabo bono licho niliria ligoruguri indundu rubwati licho ni otokoroka limana ng'ombe mukakambia mona soko sangamo na inte domanyina mange twasomera mange korwe mitinyi amo na matuke chuwiki na baigo school wata bekoro kwa esabaye school ekoro kwa esabaye abana bari muri esabaye gendra gosoma mono mubeko mukia tureti yake bakineche ike obokorenda abantu bagenda mutinyi yiga okiando kinga kino monchu murgeria sanga mange mbia mono mukaka soko sangamo na inte asomoro buri bwe Ching'Igekero cyomugusiga kinga kiende naende kegusii tukirende tigato tukibeke in record kabisa erinde twa umuntu gotaga gukwane kegusii ekiere wakwane kegusii ekiere tigara biyango ikenga kiende getera ngoro kwa Vincent Onyanja